tõesti Martin Punk juba paar-kolm nädalat säärelihase traumaga. Väga oluline kogenud mängija oleks Vaprusel keskväljale võtta ja tegelikult Levadiast laenul olev Rasmus Peetson ja uuesti Krznaric. Hästi liigub sööt, Ärbele pall on karistusalas ja nüüd keskelt ka jätkamas ja uhke värav tuleb Mark-Oliver Roosnupult. Nii et oleme jõudnud siis 5. minutisse ja väga kiirelt Levadia pääseb juhtima ja Mark-Oliver Roosnupult hooaja 8. tabamus. Et Levadia korra tõstis tempot ja selle tulemusel oli Vapruse muidu sellises suhteliselt kompaktses mängus järsku väga palju ruumi ja kui vaadata, siis Roosnup on ikkagi selgelt markeerimata seal keskel ja oma tugevama jalaga mänginud, ehkki võib-olla kasvu on mõnel mehel siin rohkem, kas või Artjuunil, siis nüüd on võimalus veel ja siit tuleb teine. Siit tuleb teine ja selle autor Josip Krznaric, kes on ka siin olnud viimastel aegadel päris heas hoos. Sillamäele mitu väravat siin lõi augustis ja ühe lõi ka teisipäeval Sillamäele, nii et saab Horvaat ühe värava veel kirja. 5. tabamus sel hooajal, 28. mäng 24-aastasel Horvaadil. Kohe näeme kordust. Vihmoja läks nii palju lähedale ja nüüd tuleb ikkagi värava ette ja on kolmas. Jah, aga kes täpselt nüüd lõi, paljastab ilmselt kordus igal juhul sinna posti ja lati ja kuhu ta kõik ära puutus see pall, igal juhul sinna ta läks ja või oli see lausa oma väravaks, vaatame, mis see kordus näitab. Mina siit väljaku kõrvalt ei suutnud isegi kiirelt seda ära fikseerida, kelle pealt see nüüd läks. Ja ei saa vist Levadia mängijad ka aru, või on see Kaspar Mutso kõrgliiga esimene tabamus. Läheb taha Krznaricile. Andreev annab edasi, Krznaric karistusalas, veel taha, nüüd on Roosnup täiesti vaba ja siit tuleb tema teine tänases mängus. 4-0, 74. minutil ja Roosnup nüüd, kui me vaatame Levadia mängijate löödud väravaid Vaprusele sel hooajal, siis on nüüd Roosnupul 4 kirjas ehk tänase mänguga läheb Jevgeni Kopsarist mööda. Ja jõuab sel hooajal siis 9 peale. No, olukord ise meenutas väga seda esimest väravat, kus Roosnup jällegi jäi seal kastijoone lähistel täiesti vabaks ja põhimõtteliselt on ka selle olukorra koopiat, ega väga midagi ei ole, et see alguspunkt on veidi erinev, aga väga jah, et siin vahetusi on olnud, aga need läksid ka suhteliselt kiiresti, et ei ole nagu midagi öelda. Ja hetke pärast siis Mart Martin annab ka kohtumise lõppu üle ja nii siis Levadia tõesti võõrsilt Pärnust Ranna staadionilt lahkub 3 punkti peale, saab 30.